Malɛ, malɛ ji̱ luaak Kuɔth, malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ cäŋ dɛɛr, malɛ kɛ thiaŋ kä yɛn i̱ diaal te gua̱thnikun tin gööl te la kɔn beth tin gööl banɛ bi liɛŋ kɛ ruac Kuɔth. Lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ Kuoth go̱o̱cɛ kɔn nööŋ yɛn thaak ɛmɛ. Ciötdä ya la David Kak Col. Bakɛ kui̱ ŋi̱i̱c ɛ duel gɔ̱rä cäŋ lɔ̱ŋ ɛmɛ la kɔn a lät juɔk in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ku la cäŋ in ŋuan diɛɛr ɛ jukä min ca gɔ̱r i̱ thok mi ka̱n cuɛl kiɛ uncircumcised lips. Thuk do̱do̱ ti ka̱n cuɛl. Rɛy juɔkä min diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛmɛ ku la cäŋ in ŋuan i̱ ruac kɔn kɛ ta̱a̱ ci Muthɛ jɛ la̱t kɛnɛ Kuoth kɛ Pɛro kɛnɛ ji̱ Ithɛrɛl. Ta̱a̱ ci Muthɛ mëë cɛ Kuoth cɛ loc kɛ jɛ. Ŋäc kɔn ɛ kä cäŋ kɛl, kä cäŋ rɛw, kä cäŋ diɔ̱k, kä cäŋ, ya, cäŋ kɛl, cäŋ rɛw, cäŋ diɔ̱k, mäni cäŋ rɔ̱ŋkä. Ca kɔn la tëë diaal ëë ci tuɔɔk kɛ car ëë ci Kuoth ɛ car ɣöö bi nɛɛkɛ ka̱m raar kɛ jɛ kɛ jäkni dee kɛ Moses. Ya̱ny tëë cɛ ka̱m Moses, mäni ta̱a̱ ëë ci wä kɛ Moses kä Pɛro, mäni luɔcni tëë ca loc jɛ Pɛro. Rɛy da̱r, rɛy ruac kɛ dee ruac do̱do̱ ci Moses. Cɛ te ti bɛc bɛc ti cɛ ben jek ti ci lɛ jɔɔc ci tekɛ dääk kɛ ta̱a̱ i̱ ca jakä jɛ mëëdan. Ɛ ci lɔcdɛ cɛ dee thi̱i̱t kɛ mɛndan in ci Kuoth ɛ ya̱cɛ ciɛ dɔ̱ŋ cɛ dee ben gua̱a̱dɛ. Tin jak lɔcdɛ kä thi̱i̱t lɔ do̱ bä kɛn kä ta̱a̱ i̱ ca wä loc jɛ Pɛro kɛnɛ ta̱a̱ in cɛ ben jek ɛ nɛɛkɛ ni ji̱ Ithɛrɛl. Ya, ci kɔn a liŋ puc in ɣöö Kuoth mëë cɛ Muthɛ cɔl ɣöö bɛ jɛ jak, cɛ jɛ ka̱m ŋɔaani te bi dee lɔc Muthɛ jak ɛ bum, ɛ bi lɔc Muthɛ moc kɛ ŋa̱th in ɣöö mɛ ca jak ɛ jɛ mɛ lot bɛ dhil ben kɛ gua̱a̱dɛ kä bɛ dhil luäŋ. Duundɛ ɣöö kɛn ya̱ny tëë ca ka̱m ɛ la nyuuthni tëë ca ka̱m jɛ kɛ kui̱ taŋ i̱ loc rɔ la thɔl mɛni tetdɛ mëë ci luɔc la dhɔk bä ca nyɔk jak ɛ gɔaa mɛni kui̱ pi̱i̱ni tëë ci kɔn kɛ liŋ ci Kuoth jiök bi pi̱w wuɔc piny, pi̱w ti bi jɔm yiër bikɛ wuɔc piny bikɛ luɔc la riɛm. Kɛn buɔ̱m luacɛ ci nyuuthni tɔ̱ ca ka̱m jɛ jɛɛny kä jɛ. Ca gua̱a̱th mi cɛk cɛk ɛlɔ̱ŋ cu mal thuɔ̱k kɛ ɣöö ci ŋɔaani ti kɔ̱kiɛn i̱ bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ cikɛ wä tuɔɔk. Cäŋ ni mëë romdɛ kɛnɛ Kuoth ɛn Muthɛ cɛ jakä bum ɛn com ɛmɔ kɛnɛ jɛɛny ɛ gua̱a̱th mi duŋ tit. Mɛn jakä kä thi̱i̱t ɛ kui̱ luɔcni tëë cɛ wä jek kɛ nɛɛkɛ. Mi kɔn kuɛn kɔn min ca gɔ̱r kä ji̱ Ithɛrɛl ciök 6 bɛ̈th 9. Wänɛ kä bɛ̈th 13diɛn. Ya cäŋ liɛl kɔn kuɛn bɛ̈th 13diɛn kärɔa, bɛ̈th 12diɛn kärɔadɛ. Ca lar i̱ cu Muthɛ ben nhiam kua̱r Kuoth kä cuɛ jɛ jiök i̱ nɛnɛ ci ji̱ Ithɛrɛl ci kɛn ɛ liŋ. Bä kulɛ wä kä Pɛro i̱di ɛ dee a wä liŋ, kä dee Pɛro ɛ wä liŋ i̱di? Ɛ ram mi jiɛk ruacdä, mi jiɛk thokdä. Muthɛ cu rɔɔdɛ cu cɔl ɛnɔ ɛ ram mi jiɛk thokdɛ. Ci thokdɛ lɔ do̱ cɛ gɔaa. Mɛn gɔ̱r kɔ liɛŋdɛ ɛn gua̱a̱th mɛ ɣöö ŋu ci tuɔɔk rɛy tëk Moses. Rɛy ruac mɛ mi ji̱n kuɛn jɛ kɛ bɛth 9 wä bɛth 13 dee ti ŋuan dee kɛ jek thi̱n. Lo̱c ji̱ Ithɛrɛl wa lo̱c ji̱ Ibru wa cikɛ thi̱i̱t. Kɛ kui̱ jiɛth ɛ lɔaacdiɛn kɛ cuɔ̱c in cuc kɛ kɛ. Kɛ lät in buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti lät kɛn kɛ. Kɛn kɛ ruac Muthɛ liŋ. Ɛn ɣöö ci Kuoth yac i̱ bɛ kɛ ka̱m raar. Ɣöö dee Kuoth yac ni mɔ jakä thuɔ̱k lɔ do̱ kɛn ɛ wä lɔcdiɛn. Ci kɛn te li̱p ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th mi bɛɛr ɛlɔ̱ŋ. Kä ka̱n min görkɛ ka̱n la̱th guäthɛ. Ɛŋu dee dääk ɛmɛ dhil nööŋ rɛy tɛɛkädiɛn ɔn tɛmɛ? Lo̱ckiɛn cikɛ thi̱i̱t kä ci ŋa̱thdiɛn jɛ thi̱i̱t. Kɛ ɣöö ci lɔcdiɛn jiääk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ɛn ɛ ca bi lat ɛ Moses dɔ̱ŋ da̱a̱ jɛn min gɔaa ni jɛn ɛ nhiam rɛy tɛɛkädiɛn ɛ liŋ kɛn ɛ lam mi dee gɔaa kä jɛn dia̱a̱ ŋa̱thdiɛn ɛ ci ŋa̱thdiɛn la̱th thi̱n kɛɛliw. Kɛn ɛ cu guic ɛ ɣöö nɛmɛ dɔ̱ŋ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p in diaal duɔ̱ɔ̱p kɛn ɛ puc kɛ kɛ. Mi cɛ piny jɔɔc kɛn ɛ ben kɛ gua̱a̱dɛ. Kɛn Kuoth ɛ cu nööŋ ɛ cuŋ kɛ ta̱a̱ cärkädiɛn. Nɛmɛ jɛ lɔcdiɛn jɛ ɣɛp ɛlɔ̱ŋ. Mɛ nööŋ gër ɣöö ci ŋa̱thdiɛn cɛ thi̱i̱t kä ci lɔcdiɛn cɛ thi̱i̱t. Ci kɛn min ci Kuoth ɛ lal ɛ guic kɛ wäŋ ŋäthkä. Guic kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p lɔaacdiɛn cu kɛn cu guic i̱ bɛ pi̱i̱l. Carɛ mɛ jɛn ɛ la tuɔɔk kɛn i̱ di ŋuan kä kɔn. Wa ŋa kɛn mi ci nɔmɔ tuɔɔk kä jɛ mɔ. Kä ŋa kɛn lɔcdɛ mi jiääk ɔ? Ŋa kɛn lɔcdɛ mi jiath ɔ? Kä kɛn duɔ̱ɔ̱r lɔcdɛ mi dak. Tha̱a̱ŋ ŋɔaani mɛni ɣöö dee raan car bä ci Kuoth ɛ ba̱ny piny. Tɔ̱tɔ̱ tuɔɔk kɛn kä kɔn. Mi car kɔn mëë ci tuɔɔk ki Yop. Kä ŋut dee kɔn nyɔk lar kɛ kui̱ Asap ram min kɛ di̱n in di̱i̱t. Kɛ thiecni kɛ tëë cɛ lat kɛ kui̱ ti̱i̱lä kɛnɛ kui̱ ti̱lä. Kɛ kui̱ ti̱i̱lä ji̱ nyuɔɔni kɛnɛ ta̱a̱ riäŋädiɛn ëë ci ria̱ŋ kɛ kɛ. Mäni cuɔ̱c nɛɛni ji̱ cuŋni. Ŋot ɛ cäŋ ni mëë tëëk rik ti ŋuan Asap cuɛ ŋot tëëk ɛ ruac mi gɔaa, ruac ŋäthä mi thuɔ̱k mi cuɛ lat. Kä Diet Ciök 73 bɛth 63 wä 66. Cɛ lar ɛn ɣöö ta̱a̱ kɛɛl kɛ ji̱ ni cäŋ la kɛɛp yɛ tëë ti cuɛcdɛ kä bo̱th yɛ kɛ ca̱ru kä kɛ kɔrɛ bi ɛ naŋ rɛy gɔɔyä. Kä ŋa̱t te nhial ɔ ɛ ni ji̱n. Ri̱ŋdä kɛnɛ lɔcdä cikɛ thöl. Kä thilɛ mi nhɔakä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ni ji̱n. Duŋdɛ ɣöö Kuoth ɛ buɔ̱mdä kɛnɛ kui̱dä amäni cäŋ kɛl. Amin. Ruac ɛmɛ ruac ŋäthä mi thuɔ̱k ɛlɔ̱ŋ mi dee gua̱n ŋäthä jɛ lat cäŋ tëëkɛ rik ni ŋuan ɛ tëë rɛydiɛn. Asap tëëkɛ ti gua̱c ɛlɔ̱ŋ ti ci jɔɔc rɛy cärädɛ. Ti dɔ̱ŋ cɛ dee ruac ɛmɛ, ci ruac ɛmɛ cɛ dee lat kɛ kɛ mi thilɛ jɛ ŋa̱th. Kɛ ɣöö nɛnɛ ji̱ nyuɔɔn ɛ riäŋ kɛn ɛlɔ̱ŋ kä nɛnɛ ji̱ cuŋni cuc kɛn kɛ cuɔ̱ny mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Thiecɛ Kuoth kɛ ɣöö ŋu tuɔɔk nɔmɔ. Ŋu dee nɛɛku cuc ɔ kä gɔw nɛy tin lo̱k ji̱. Mɛni mɛn cɛ ruac ɛmɛ cɛ cu lat ɣöö ŋotdɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱m thil ram dɔ̱ŋ mi bɛ ŋäth, bɛ ŋäth ni ji̱. Ro̱l nhial bä thil a raan thi̱n ɛ ni ji̱n. Ŋa̱th jɛn ɣöö ɛn bi ɛ naŋ cieŋ ci lɔcdɛ kɛnɛ ri̱ŋdä thöl. Ŋotdɛ thil a ram mi dɔ̱diɛn ji̱n la kui̱dä mi do̱raar. Rɛy lɛŋ tɛl kɛ rɔ̱diɛn Kuoth cɛ nyuɔth ɛn ɣöö tëë kɛɛl kɛ nɛɛkɛ. Nɛmɛ dɔ̱ŋ di kuɛn ka Icaya cä 41 kuɛ la bɛth in 13diɛn. Mɛni Mɛthiw cä 28 bä, bɛth 20 bä ca ruac mi ciet nɛmɛ ca lat thi̱n. Kuoth la nɛɛkɛ la ka ka̱mɛ malɛ kä jɛn la ka cumɛ kä la ka jakä bum kɛ ɣöö bikɛ rik tin tuɔɔk rɛy tekädiɛn luɔ̱ŋ kɛ ro̱o̱t. Ruac ɛmɛ ciɛ gua̱a̱th kɛn ca lat thi̱n, ca lat kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 14 bɛth 27, cio̱k 16 bɛth 33, mäni ji̱ Pilipai cio̱k 4 bɛth 6 kɛnɛ bɛth 7 ɣöö Kuoth la tëë kɛɛl kɛ nɛɛkɛ. La ka ka̱mɛ buɔ̱m, la ka yienɛ, kä jɛn la ka gaŋɛ. Riet ëë ca mat piny rɛy mat ruac kam Kuɔth kɛnɛ nɛɛkɛ. Ci Kuoth lar ɛn bä yɛ naŋ ala nɛɛkɛ kä bä la Kuothdun. Kuoth Israel cio̱k 6 bɛth 7diɛn. Ruac ɛmɛ nyoth ni ta̱a̱ in go̱o̱r Kuoth kɛ jɛ puc ɛlɔ̱ŋ in ɣöö dee a maar kɛ nɛɛkɛ kɛ jɛ. Nɛmɛ kɛɛliw lätdɛ jɛn ɣöö bɛ nɛɛkɛ naŋ bikɛ a nyinkɛ kä jɛn bɛ la Kuothdiɛn. Ɛ jɛn nhök Kuɔth ɛn ɛmɔ. Mi ci Kuoth a beny piny ruac mi ce̱tkɛ ruac ɛ cɛ lar ɔ. Kɛ thil ŋäthä ci ji̱ Israel ɛ bɛl ɛ kadam ci kɛn wä ni kui̱c mi wä guic tin kɔ̱kiɛn tin go̱o̱r lɔcdiɛn kɛ la kɛn ci ŋa̱thdiɛn jɛ yuth thil. Kɛ ɣöö thilɛ ŋa̱th mi la bä gua̱a̱th mi guic ni nyinku a ci guic ni nyin Kuɔth. Thilɛ ŋa̱th mi la bä mi gua̱a̱th mi guic ni cärku a ci ma cär Kuɔth. Kä ci ŋa̱th dee mɛn jek mi ci riet Kuɔth tin ca lat mi cikɛ ba̱ny piny wi̱i̱ kui̱ny ni rietku. Cäŋ te kɔn kɛ rik ti nyi ŋuan mi ŋuɔ̱t kɔn rɔm kɔn riet ti nyi Kuoth kɛ lar i̱ cɛɛrädan. Bi ŋäthdan bi ŋuɔ̱t ti thi̱n kä bi buɔ̱mdan bɛ ben cieŋ kɛ mi ci Kuoth lar. Kui̱c ɛmɔ rɛydan kɛl kɛɛli te kɔn kɛ rik ti ruut kɔn kɛ ban ŋuɔ̱tɛ riet Kuɔth mi canɛ kɛ käp ala nyin kɔn. Bi rik kɔn bikɛ cien kɛ thil yɛn. Bikɛ thil luɔt kɛ bi ŋa̱thdan kɛ tiam. Ŋuɔ̱tɛ bi kɔn ɛ ŋa̱c i̱ bi Kuoth bɛ dhil ben. Bɛ ram mi kä kɔn gui̱i̱th raar rɛy rikädɛ kɛnɛ gua̱a̱th cucädɛ ce̱t ɛmɛ ji̱ Israel ka̱m raar kɛ Ijip puc cɛ kɛ nööŋ raar cɛ kɛ nööŋ Kɛnan. Kɔn bä inɔ bi nɛmɛ dhil tuɔɔk. Cäŋ ca kɔn gäl ɛ ɣɔ̱ɔ̱ni kɛnɛ jiöök kɛ thɔl ti ŋuan ti put. Canɛ jɛ tiɛt in ɣöö Kuoth cɛ lar i̱ bɛ kɔn naŋ ala nɛɛkɛ kä jɛn bɛ la Kuothdan. Ɛn i̱ bi kuäär kɛɛl kɔn jɛn gua̱a̱th banɛ cuɔ̱ŋ thi̱n ɔ palnɛ. Lɔcɛ tɛth Kuothda kɛ ɣöö ji̱n ɛ yop mɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Puɔth ji̱thkɔ tin ci liɛŋ kä puɔth thukɔ tin lat kɛ riɛt tini. Kɛ ɣöö thilɛ mi dee bɛ raar thokda kä thilɛ mi dee wä rɛy cäräda ɛn mi luaŋ yiëëkdu min gɔaa kärɔa. Lɔcɛ tɛth kɛ ɣöö ji̱n ɛ yop wä nhiam ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen.